Wëllkomm dir léif Nokucker, Nokuckerinnen, weider geet et mat The Rising oder The Rise of Tomb Raider. Mëttlerweil Video, ech denken mir si elo bei Nummer 4, si mer net méi ganz sécher, op jidde Fall weider geet et. Mir sinn zréck an Syrien am Schnéi, wou mer ugefaang haten, wou mer eis op zwou Woche virdrun no vir gesippt hunn, wou mer an der Wüst waren, wou mer vun Trinity ugegraff gi sinn. Déi hunn also eis elo d'Buch gelénkt, wou eis an d'Waasser ënnergaange Stad vu Kizeh, wann ech mech net ieren, bruecht hunn. Mir schmäisse lo mol en Bléck op d'Map. Mir hunn en Deer an der Mëtt. An ech froe mech grad, ob déi Quadraten do, dat ass näischt, he? Nee, op jidde Fall hu mer en Deer. Mir hunn dat do. Qu'est-ce que c'est que c'est que ça? Mission Location villäicht. Mol kucken. Hu mer eis Pistoul nach? Nee, dat ass ze kal fir et ze huelen. An oh, mir hu keng. Oh. Dowéinst hat mir virdrun eng Pistoul. Campsite. Komm, hief dech. Hief dech. Ja, gib et Feier. Ah, muss ich nach Streich plécke goen. Do hänkt nach Fändel, hei si jo lauter Saachen. Wéi vill Holz brauche mer? Méi Holz. Da géing dat do awer nach net duergoen fir eng ganz Nuecht. Oh. Fresh kill. No meat, but maybe some. Oh nee. Back to camp. Laf, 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 laf. Ech dréck es breet, mee et wëll net. Wéi d'Wëllef eis elo schonn ugräifen. Wat maache mer aus der Haut? En Säckelchen oder d'Sehne fir en Bou oder sou eppes? Musse mer kucken. Allez, maach Feier! Survive! Komm, du kanns dat, du hues dat geléiert, du bass Profi, du bass als Kand ëmmer mat dengem Papp zelte gaang. Hallo Dännebeemchen. Gutt, schéin. Wieder an enger Mauer und Feier virdrun, dass d'Feier d'Mauer e bëssen ophëtze kann, keng Loft vun hanne kënnt. If the artifact is here, we'll find it. Oops. And what of the remnant? They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough. Good. Trinity has faith in you. Trinity. The Remnant, heescht dat et gëtt nach Leit déi un de Prophet gleewen, déi effektiv géint Trinity schaffen? Yay, mir hunn e Bou gemaach! Going to need a stronger bow. Beautiful. I wish this pain wasn't so familiar. Like looking an old enemy in the eye. It wants to take me down. It wants me to just lie down and die. But I won't. I can't. There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in this snowy hell. I just hope that Jonah is okay. Um, Jonah get good. Way back. I, I just couldn't risk having him with me. Not again. The pain of losing him, that would be too much to bear. Also gudde Kolleg. Sou, wéi et ausgesäit, hei hu mer verschidde Klamotten an déi kënne mer auswielen an d'Kleeder ginn eis ënnerschiddlech Virdeeler an Levelen, wann ech dat elo richteg verstan hunn. Makeshift Bow equipped kost mir 4 mol Holz, mir hunn 4 mol dat do. Wat ass dat? Méi Damage. Oh, dofir brauch mer vill Saachen. Wat ass dat do? Bessere Grip. String Tension, faster Arrow Speeds fir méi Damage. Maache mer dat mol. Soss kënne mer grad näischt maachen. Do kënne mer och näischt maachen. Do brauche mer nach, wat ass dat? Cloth. Oh freck. Eng Axt. Ah nee, Kleeder. Expedition Jacket. Mountain Climbing, Extremkonditiounen. Okay. Lucy retains heat. Wat ass dat? Dat ass e bëssen dënn, ne? Oh, freck, nee. Ob mer d'Whiteout sollen huelen oder... Ass am Fong genau dat nämmlecht, just dass mer eng aner Faarf hunn. Oder ieren ech mech do? Ja, komm, bleiwe mer bei wäiss. E bësse besser getarnt. An dann, méi hu mer nach net. Mir hunn d'Pickaxe, ja, an eise schele Bou. Okay, dat muss duergoen. Inventory, Equipment. Kënne mer dann hei maachen. Okay, fir Pfeiler ze sammelen, eng Satchel fir aner Ressourcen. Oh freck, dat gëtt jo richteg komplizéiert herno. Ammunition, dofir brauche mer Fiederen an Holz, hu mer och net. Okay, da kënne mer guer näischt maachen. Skills, oh super. Hand-to-hand combat and healing, hunting. Oh. Komm, ech schéissen déck gär. Ja. Besser zielen, nee. Méi Munitioun wëll mer kréien. Ech huelen dat do, dass mer Pfeil opsammele kënnen. Nice. Okay, press F to finish an incapacitated enemy. Wann de Géigner net dout ass, kënne mer F drécken, dann... Äh okay, riets zielen, lénk Maus drécken an halen. Okay. Muss der dat ofschéissen? Yep. Kréie mer do eng Plomm dervun? Ja, okay, domat kënne mer da Pfeiler maachen. Oh, freck. Oh, freck, mir müssen Holz plécken. Da gëtt et hei lo voll déi déi Loot Party. Da musse mer erëm Hardwood fir eis Waffen ze upgraden. Kréie mer hei raus? Kënne mer déi do sammelen? Sinn Huesen a Kanéngercher. Hei war nach eppes. Eng Schrëftroll. I have learned all I can from the carnage inside the prophet's tomb. My brother. Maache mer dat do Paus, liese mer schnell duerch. Wann der wëllt, kënnt dir, kënnt dir et gären eleng liesen an eng Paus maachen, mee ech zéie mer dat do eng Kéier schnell erof. Ok, en ass hannert dem Prophet hier. E weess net, ween iwwerlieft huet a ween net. Hei kann ee, hei gëtt et vill ze klammen an do. Mal probéieren. Hup. Oh la la. Geil. Wo ass en? Bleif stoen! Klengen oder groussen? Ech geduet wann ech herobber klammen, dann sinn ech déck gutt getarnt, mä anscheinend net. Oh, laf dach net fort. Klenge Bibi. Kuck wéi wäit dat Dénge schéisst. Bam! Net esou gutt. Komme mer da lo nach hin? Hei si lauter Tonne vill Plazen fir hinzeklammen. Soll einfach mol erofsprangen. Wéi sprange mer erof? Control? Nee. Nee. Ah, sou geet och. Ups. Komm, maache mol e bëssen Holz. So, hu mer wéinst mol een. These ruins here, Mongolian. Trinity, they're here. Wat lo schon? Schnell fort. Komm schnell rop, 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 rop. Puh, si sou konzentréiert hei grad. Deet mer leed, wann ech net allze vill schwätzen, mee si grad äh, oh. Bla bla bla, Lost City. Si hu Kiseth fonnt an voilà. Sou, kucke mol eng Kéier d'Map. Mir mussen dohin an de Mëttes fanne mer dat Viech do nach eng Kéier an da gi mer eis nach e puer Saache bastelen an dann ass déi Episod am Fong scho fäerdeg. Mee bon, ech menge wierklech, bleift hei. Ech menge wierklech de klenge gekillt hunn, dass de groussen am Fong net méi do ass. Kommt schall erof. Espace geet net, Knäppecher WASD geet net, Control geet net, Shift geet net. Bist du de Geck? Komm bis uewe wieder. Boah, sinn ech vläit einfach ze blöd. Dëdem, dum, dum, dum. Klëmms lo hei erof? Ma de Geck. Strg, Shift, Alt, Windows-Knäppchen, Tab, Caps, Enter, Pfeiltasten. Boah, okay. Dir schéin léif Leit, dat ass souwisou eng Véierelstonn, ech soe Merci fir d'Nokucken. Villäicht kréien ech de Problem an der nächster Folleg behuewen. Allez, ciao ciao, mir gesinn eis.